Sam 66. Israel tunga Pathian hoihna phatna. Lapulian ading phatna la. Leitung luah tengteng aw, Pathian pahtawiin nuamin kikou unla, a min thupi dan la in sa unla, a phatna hih thupi un. Pathian kiangah, na thilhihte mulkimhuai na tel e, na thilhihtheihna thupi dan thu ah nangmah melmate na kiangah a kipelut ding uhi. Leitung luah tengtengin a hon be ding ua, nangmah phatin la a sa ding uhi, chi un ding uh chi un. Kisa un, Pathian thilhihte en un, mihing tate tungah a thilhih ah a kihtakhuai ahi. Aman luipi leigaw a suaksak a, luipi khein a paikai ua, huaiah amah ah i kipak uhi. A thilhihtheihna in tangtawnin vai a hawm hi. A mitin namte a en hi. Helhatte kipahtawi kei uhen. Michihte aw, i Pathian uh phat unla, amah phatna husa theisak un. Aman i hinna uh a hihhing gige a, i khete kisuan a phal kei hi. Pathian aw, nang na hon enchian a, dangkasik etchet bangin na hon enchian hi. Nang lenah na hon pilut a, ka kawng uah puakgik giktak na hon koih hi. Mihingte kangtalai tunga tuangin na tung uah na paisak a, meikuang leh tui ah ka paisuak ua, himahleh mun hausatak ah lut dingin na hon pikhia ahi. Halmang thillatte toh na inn ah ka lut ding a, ka thuchiamte na lakah ka tangtungsak ding hi. Ka mukin a gen a, mangbanga ka om laia ka min a gente mah, sathau tak halmang thillatte na kiangah ka lan ding a, belampate hal namtui toh, bawngtalte kelte toh ka lan ding hi. Kisa un, Pathian laudan siam tengteng aw, ngaikhia un, huchiin ka hinna adingin a thilhih ka hon theisak ding hi. Ka kamin amah ka sam a, ka leia pahtawiin a om hi. Ka lungtang a thu limlou ka limsak leh Toupan hon ngaikhe kei ding hi. Himahleh Pathianin hon ngaikhia a, ka thumna a limsak hi. Pathian aw, ka thumna vuaksuaksak lou a, ka laka a zahngaihna tawp samlou phatin om hen.